Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan Dewan Juri Lomba Baca Puisi Bahasa Banjar Daring nang digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan mengumumkan hasil penilaiannya jelang tengah hari Senin 30 Juni 2021. Dari 169 puisi nang masuk, terpilih lima urang nang berhak menerima duit pembinaan wan piagam. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. Dewan Juri Lomba Baca Puisi Bahasa Banjar Daring nang digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan mengumumkan hasil penilaiannya jelang tengah hari Senin 30 Juni 2021. Dari 169 puisi nang masuk, terpilih lima urang nang berhak menerima duit pembinaan wan piagam. Keputusan Dewan Juri Lomba Baca Puisi Bahasa Banjar Ragam Pesona Budaya Banjar DAK tahun 2021. Kita mulai dari harapan dua aja kan? Ya. Mulai dari harapan dua. Atas nama Rahman Rijali. Ya, oh, Rahman Rijali dengan nilai 814. Harapan satu atas nama Rika Albana dengan jumlah nilai 825. Juara ketiga atas nama Hairul Rajikin dengan jumlah nilai 835. Juara kedua atas nama Irma Suryani dengan nilai 884. Jeng jeng, juara satu dengan nilai 892 atas nama jeng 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 jeng. Atas nama juara satu MS Ari. Ketua Dewan Juri Lomba Baca Puisi Bahasa Banjar Daring Miki Hidayat wayah takuni Prima TV memadahkan, sangat sulit untuk mendapatkan peserta nang bujur-bujur siap mengikuti lomba baca puisi bahasa Banjar daring, karena wayah penilaian ternyata hampir ratusan peserta masih belum siap baik dalam membacanya maupun teknik membacanya. Kemudian sisanya disaring menjadi 20 peserta untuk menentukan 10 peserta. Di penilaian 10 peserta inilah, ujar Miki Hidayat, terjadi perdebatan nang cukup alot karena dewan juri kada ingin main-main dalam menentukan lima urang peserta terbaik. Apalagi hadiah yang didapatkan pemenang mulai dari juara satu hingga harapan dua cukuplah besar, sehingga harus bujur-bujur selektif memilih dari 10 besar menjadi lima besar. Karena ini juga hadiahnya juga cukup besar untuk juara satu dan sampai harapan dua. Jadi kami benar-benar selektif untuk memilih dari 10 besar, 10 nominasi ke lima besar. Karena ini juga menyangkut kredibilitas kami tim penilai dewan juri, supaya jangan ada terjadi suara sumbang di luar nantinya. Maka ini kami seselektif mungkin untuk memasukkan peserta yang lima besar. Nah, yang lima besar pemenang satu sampai harapan dua ini, ini memang benar-benar peserta yang sudah benar-benar siap. Mereka juga sering menjadi juara. Yang kelimanya kami jamin kelimanya pernah jadi juara, walaupun terbalik-balik lah. Sedangkan salah seorang dewan juri lomba baca puisi bahasa Banjar daring Abdul Syukur MH menyatakan, kebanyakan peserta terjebak dalam puisi berbahasa Banjar ini karena terkesan bahasa yang digunakan terasa dipaksakan. Semestinya sesuaikan dengan logat nang dimiliki oleh peserta, sehingga wayah membacanya, ujar Abdul Syukur MH, terasa janggal. Abdul Syukur MH menghimbau peserta nang tahun akan datang nang handak mengumpati lomba baca puisi untuk berlatih lebih giat lagi, jangan sampai pas handak lomba hanyar latihan. Aku contohkan misalnya ada dua kosakata, handak ke mana, itu kan bahasa Banjar umum. Nah, tapi misalnya dihulukan, handak ke mana, nah, tapi ada jua yang handak ke mana, nah, itu kan model ketahuan mana, bayangnya mau kada mau juri karena memang sangat teliti ya jadi catatan, bukan kada boleh tapi di satu sisi akan terjadi pengurangan-pengurangan nilai. Apa harapannya ke depan itu? Jadi tolonglah jangan hanya mahadang lomba latihan baca puisi atau apa, di ajang kesempatan lain kan bisa. Jadi ketika lomba itu tinggal memanasi aja, karena seni apapun kadada yang masak di lasung itu sangat ketahuan hasilnya kan. Paham aja kira-kira bubuhan ini masak di lasung nang teh celup itu nah asal jadi apa segala macam hasilnya kan kada maksimal. Pemenang lomba baca puisi bahasa Banjar daring ini untuk juara satu mendapatkan piala, sertifikat, piagam, uang duit tunai 10 juta rupiah, juara dua 8 juta rupiah, juara tiga sebesar 6 juta rupiah, harapan satu 5 juta rupiah, wan harapan dua 4 juta rupiah.